Leif, Soma me ha dicho que eres el constructor de sus barcos. Así es. Cada uno con una quilla afilada, un mástil robusto y un poema grabado en el casco para alabar al Drenger que tiene al mando. Un dracar pesa como el destino. Tan solo madera entre un fangoso lecho marino y tú. ¿Hay mejor sitio para poner unos buenos versos? Ninguno. Me alegro de luchar a tu lado, Leif. Yo también, Eivor. Gracias de nuevo por sacarnos a mí y a mis hombres del Cenagal. Gale, ¿me equivoco? No te equivocas. Y tú eres Eivor, el luchador infinito. O el guerrero eterno. Es un nombre glorioso. Muchas gracias. Cuando te encontramos tenías problemas. Y tanto. Perseguido por sajones, ensangrentado y arrojado a la ciénaga para caer en el regazo de los bandidos. Y luego, lobos. El gran día siempre llega. El día de nuestra muerte. Lo importante es cómo lo afrontamos. Y puedo decir con orgullo que estaba listo. Bueno, me alegra saber que todavía respiras. ¿Tú eres Birna? Sí, y tú, Eivor, rayo de sol. Atraviesas la niebla igual que el calor derrite el hielo. Te veo animada para lo que cabría esperar. La emboscada, perder vuestro hogar. En este momento sí, pero ¿lo has sentido? El momento ha pasado. Ahora debemos vivir el siguiente. ¡Es un regalo! Me alegra contar contigo, Birna. Me gustas, Eivor. No sé si vas a ayudarme o a pasarme por encima, pero disfrutaría de las dos cosas. Amanece el día y el aire es como un tónico. ¿Estás preparado para el combate? Reconquistaremos tu ciudad. Me gusta oír eso. Reúnete conmigo en la puerta oeste de Cambridge, que es donde estamos congregados. A ti no te gusta recibir órdenes de nadie, excepto de tu jarl. Yo lucho por Sigurd, por nadie más. Mientras estés en este barco, Dag, lucharás por mí y por la lealtad de Soma.